Geisla. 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 Skin. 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 Hreyfing. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Nágranni. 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 Skartgripir. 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 Skipstjóri. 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 Þekki. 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 Vakna. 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 Laun. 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 Geisla. Geisla. Skin. Skin. Hreyfing. Hreyfing. Gisti heimili. Gisti heimili. Nágranni. Nágranni. Skartgripir. Skartgripir. Skipstjóri. Skipstjóri. Þekki. Þekki. Vakna. Vakna. Laun. Laun. Lof. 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 Dagbók. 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 Tilgangur. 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 Þykkt. Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Endurtaka. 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 Forðast. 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 Merkja. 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 Umfang. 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 Renna. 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 Lof. Lof. Dagbók. Dagbók. Tilgangur. Tilgangur. Þykkt. Þykkt. Bæta við. Bæta við. Endurtaka. Endurtaka. Forðast. Forðast. Merkja. Merkja. Umfang. Umfang. Renna. Renna. Navi. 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 Ýmsar. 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 Ramma. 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 Rött. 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 Fullkommen. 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 Frei. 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 Fast. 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 Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Vandræði. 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 Deila. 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 Navi. Navi. Ýmsar. Ýmsar. Ramma. Ramma. Rött. Rött. Fullkomin. Fullkomin. Fræ. Fræ. Fast. Fast. Tilkynna. Tilkynna. Vandræði. Vandræði. Deila. Deila. Mistakast. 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 Keppni. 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 Til. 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 Bop. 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 Netto. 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 Eyðimörk. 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 Þjóð. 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 Skuld. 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 Glæpur. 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 Tengja. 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 Mistakast. Mistakast. Keppni. Keppni. Til.
Til. Netto. Netto. Eyðimörk. Eyðimörk. Þjóð. Þjóð. Skuld. Skuld. Glæpur. Glæpur. Tengja. Tengja. Ermi. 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 Ævintýri. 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 Fylgja. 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 Húsgögn. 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 Undirbúa. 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 Grunnur. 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 Skína. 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 Samskipti. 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 Skemmtun. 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 Tyggja. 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 Ermi. Ermi. Ævintýri. Ævintýri. Fylgja. Fylgja. Húsgögn. Húsgögn. Undirbúa. Undirbúa. Grunnur. Grunnur. Skína. Skína. Samskipti. Samskipti. Skemmtun. Skemmtun. Tyggja. Tyggja.
Skordýr. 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 Hryllingi. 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 Sal. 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 Líkamlegt. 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 Sviði. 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 Skin. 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 Fjársjóður. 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 Ritgerð. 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 Heiðarlegur. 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 Klárt. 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 Skordýr. Skordýr. Hryllingi. Hryllingi. Sal. Sal. Líkamlegt. Líkamlegt. Sviði. Sviði. Skin. Skin. Fjársjóður. Fjársjóður. Ritgerð. Ritgerð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Klárt. Klárt. Spenntur. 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 Tilhneigu. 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 Reikistjarna. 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 Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Maga. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sammála. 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 Alvöru. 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 Tjá. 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 Dauður. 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 Spenntur. Spenntur. Tilhneigur. Tilhneigur. Reikistjarna. Reikistjarna. Viðgerð. Viðgerð. Maga. Maga. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Sammála. Sammála. Alvöru. Alvöru. Tjá. Tjá. Dauður. Dauður. Árið. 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 Mæta. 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 Góðgerðarstarf. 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 Staðbundin. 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 Hort. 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 Hækka. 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 Eldri. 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 Ákæra. Ákæra.
Ákæra. Ákæra. Kallkyns. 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 Heilsugæslustöð. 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 Árið. Árið. Mæta. Mæta. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Staðbundin. Staðbundin. Horn. Horn. Hækka. Hækka. Eldri. Eldri. Ákæra. Ákæra. Kallkyns. Kallkyns. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Nema. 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 Frelsi. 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 Mikill. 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 Veðurfar. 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 Rót. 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 Tilraun. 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 Tungu. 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 Hamingjusöm. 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 Leiða. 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 Nema. Nema. Frelsi. Frelsi. Mikill.
Mikill. Veðurfar. Veðurfar. Rót. Rót. Tilraun. Tilraun. Tungu. Tungu. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Leiða. Leiða. Duft. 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 Flókið. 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 Dagblað. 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 Meðal. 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 Sápu. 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 Stigi. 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 Tónalegur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Sal. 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 Rust. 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 Duft. Duft. Flókið. Flókið. Dagblað. Dagblað. Meðal. Meðal. Sápu. Sápu. Stigi. Stigi. Tónalegur. Tónalegur. Átta sig á. Átta sig á. Sal. Sal. Rust. Rust.
Kanski. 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 Pita. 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 Launa. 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 Neta. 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 Forvitin. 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 Setning. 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 Saga. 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 Óvart. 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 Heila. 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 Skell. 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 Kanski. Kanski. Bíta. Bíta. Lána. Lána. Neta. Neta. Forvitin. Forvitin. Setning. Setning. Saga. Saga. Óvart. Óvart. Heila. Heila. Skell. Skell. Hvar. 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 Koti. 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 Snúa. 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 Herra. Herra. Herra.
Herra. Fjarlæga. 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 Keppinautur. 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 Stoltur. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Sérstakt. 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 Brúðkaup. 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 Hvar. Hvar. Koti. Koti. Snúa. Snúa. Herra. Herra. Fjarlæga. Fjarlæga. Keppinautur. Keppinautur. Stoltur. Stoltur. Rukla saman. Rukla saman. Sérstakt. Sérstakt. Brúðkaup. Brúðkaup. Skattur. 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 Gestur. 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 Viss. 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 Verkalýðsfélag. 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 Verð. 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 Þétt. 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 Klefi. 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 Passa. Passa.
Passa. Passa. Uppgötva. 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 Meða. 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 Skattur. Skattur. Gestur. Gestur. Viss. Viss. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Verð. Verð. Þétt. Þétt. Klefi. Klefi. Passa. Passa. Uppgötva. Uppgötva. Meiða. Meiða. Undirstöðu. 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 Innan. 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 Banka. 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 Minniháttar. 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 Vopn. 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 Svæði. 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 Bardaga. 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 Sérstniðin. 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 Skuggi. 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 Óformlegt. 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 Undirstöðu. Undirstöðu. Innan. Innan. Banka.
Banka. Minniháttar. Minniháttar. Vopn. Vopn. Svæði. Svæði. Bardaga. Bardaga. Sérstniðin. Sérstniðin. Skuggi. Skuggi. Óformlegt. Óformlegt. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Starfsfólk. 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 Rúm. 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 Festi. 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 Hala. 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 Hvenar. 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 Undarlegt. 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 Venja. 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 Þræll. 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 Draga úr. Draga úr. Grunn atriði. Grunn atriði. Starfsfólk. Starfsfólk. Rúm. Rúm. Festi. Festi. Hala. Hala. Hvenar. Hvenar. Undarlegt. Undarlegt. Venja. Venja. Þræll. Þræll.
Þunglindi. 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 Tækni. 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 Án. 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 Merki. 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 Heilla. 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 Árás. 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 Undra. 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 Með. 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 Lyfta. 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 Hósti. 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 Þunglindi. Þunglindi. Tækni. Tækni. Án. Án. Merki. Merki. Heilla. Heilla. Árás. Árás. Undra. Undra. Með. Með. Lyfta. Lyfta. Hósti. Hósti. Þoku. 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 Fyrirgefa. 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 Kvíða. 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 Grafa. Grafa. Grafa.
Grafa. Útskrifast. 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 Byrði. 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 Vondur. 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 Nó. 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 Skipa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Þoku. Þoku. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kvíða. Kvíða. Grafa. Grafa. Útskrifast. Útskrifast. Byrði. Byrði. Vondur. Vondur. Nó. Nó. Skipa. Skipa. Æfa sig. Æfa sig. Vængur. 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 Erfitt. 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 Viðvörun. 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 Breið. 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 Opinber. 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 Hitastig. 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 Throa. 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 Snirtilegur. Snirtilegur.
Snirtilegur. Snirtilegur. Lög. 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 Stríð. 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 Vængur. Vængur. Erfitt. Erfitt. Viðvörun. Viðvörun. Breið. Breið. Opinber. Opinber. Hitastig. Hitastig. Þróa. Þróa. Snirtilegur. Snirtilegur. Lög. Lög. Stríð. Stríð. Kastala. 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 Hæð. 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 Gott. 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 Öðruvísi. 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 Dómi. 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 Járn. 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 Helvíti. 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 Strax. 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 Skipta. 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 Pakki. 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 Kastala. Kastala. Hæð. Hæð. Gott.
Gott. Öðruvísi. Öðruvísi. Dómi. Dómi. Járn. Járn. Helvíti. Helvíti. Strax. Strax. Skipta. Skipta. Pakki. Pakki. Hraður. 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 Sjóða. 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 Háskóli. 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 Reynsla. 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 Tví. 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 Jafnvel. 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 Leið. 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 Pottur. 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 Tilfinning. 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 Stykki. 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 Hraður. Hraður. Sjóða. Sjóða. Háskóli. Háskóli. Reynsla. Reynsla. Tví. Tví. Jafnvel. Jafnvel. Leið. Leið. Pottur. Pottur. Tilfinning. Tilfinning. Stykki. Stykki.
Hlut. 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 Strand. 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 Raunverulegt. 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 Engill. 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 Laukur. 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 Kafli. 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 Samþykkja. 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 Snjallt. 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 Olusk. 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 Samband. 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 Hlut. Hlut. Strand. Strand. Raunverulegt. Raunverulegt. Engill. Engill. Laukur. Laukur. Kafli. Kafli. Samþykkja. Samþykkja. Snjallt. Snjallt. Olusk. Olusk. Samband. Samband. Undir. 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 Stormur. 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 Sekur. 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 Dæmi. Dæmi. Dæmi.
Dæmi. Venjulega. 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 Hrópa. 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 Bilið. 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 Æðislegt. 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 Hugur. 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 Málmur. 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 Undir. Undir. Stormur. Stormur. Sekur. Sekur. Dæmi. Dæmi. Venjulega. Venjulega. Hrópa. Hrópa. Bilið. Bilið. Æðislegt. Æðislegt. Hugur. Hugur. Málmur. Málmur. Frumuveður. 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 Markmið. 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 Andardráttur. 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 Veðja. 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 Bardagi. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Latur. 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 Sett. Sett.
Sett. Sett. Vänta. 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 Meðaltal. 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 Frumuveður. Frumuveður. Markmið. Markmið. Andardráttur. Andardráttur. Veðja. Veðja. Bardagi. Bardagi. Hér að framan. Hér að framan. Latur. Latur. Sett. Sett. Venda. Venda. Meðaltal. Meðaltal. Staða. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Þorp. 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 Pilla. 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 Melungs. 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 Saltur. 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 Gera. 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 Tíma. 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 Her. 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 Svo. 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 Staða. Staða. Í staðinn. Í staðinn. Þorp.
Þorp. Pilla. Pilla. Melungs. Melungs. Saltur. Saltur. Gera. Gera. Tíma. Tíma. Her. Her. Svo. Svo. Útsending. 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 Einkennisbúningur. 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 Hæfileika. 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 Sveifla. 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 Máttur. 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 Duglegir. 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 Krukku. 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 Byrja. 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 Tilhera. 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 Veita. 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 Útsending. Útsending. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hæfileika. Hæfileika. Sveifla. Sveifla. Máttur. Máttur. Duglegir. Duglegir. Krukku. Krukku. Byrja. Byrja. Tilhera. Tilhera. Veita. Veita.
Mitte. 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 Flugmaður. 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 Opp. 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 Tímaritið. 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 Augnablik. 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 Alveg. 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 Niðurstaða. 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 Vasi. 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 Trust. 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 Gildi. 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 Mitti. Mitti. Flugmaður. Flugmaður. Opp. Opp. Tímaritið. Tímaritið. Augnablik. Augnablik. Alveg. Alveg. Niðurstaða. Niðurstaða. Vasi. Vasi. Traust. Traust. Gildi. Gildi. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Aðgerðalaus. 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 Dropi. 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 Jaft. Jaft. Jaft.
Jaft. Jafnvægi. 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 Vafi. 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 Nokkrir. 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 Dögun. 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 Umhverfi. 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 Áhersla. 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 Búa til. Búa til. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Dropi. Dropi. Jaft. Jaft. Jafnvægi. Jafnvægi. Vafi. Vafi. Nokkrir. Nokkrir. Dögun. Dögun. Umhverfi. Umhverfi. Áhersla. Áhersla. Risastórt. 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 Hita. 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 Viðskipti. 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 Skulda. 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 Klifra. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Mikið. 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 Sofandi. Sofandi.
Sofandi. Sofandi. Ástæða. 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 Rökrétt. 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 Risastórt. Risastórt. Hita. Hita. Viðskipti. Viðskipti. Skulda. Skulda. Klifra. Klifra. Þar til. Þar til. Mikið. Mikið. Sofandi. Sofandi. Ástæða. Ástæða. Rökrétt. Rökrétt. Fagna. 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 Slys. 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 Nagli. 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 Samfélag. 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 Nemandi. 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 Fara. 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 Drulla. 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 Kerti. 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 Tvisvar. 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 Milljónir. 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 Fagna. Fagna. Slys. Slys. Nagli.
Nagli. Samfélag. Samfélag. Nemandi. Nemandi. Fara. Fara. Drulla. Drulla. Kerti. Kerti. Tvisvar. Tvisvar. Milljónir. Milljónir. Aðal. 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 Ull. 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 Lofa. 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 Jarðaber. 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 Virkur. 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 Vísvitandi. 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 Móta. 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 Mars. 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 Ákveða. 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 Hætt. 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 Aðal. Aðal. Ull. Ull. Lofa. Lofa. Jarðaber. Jarðaber. Virkur. Virkur. Vísvitandi. Vísvitandi. Móta. Móta. Mars. Mars. Ákveða. Ákveða. Hætt. Hætt.
Áskorun. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Teiknimynd. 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 Finnst. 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 Framleiða. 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 Sljór. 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 Nál. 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 Tvöfalt. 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 Brána. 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 Áskorun. Áskorun. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Teiknimynd. Teiknimynd. Finnst. Finnst. Framleiða. Framleiða. Sljór. Sljór. Nál. Nál. Tvöfalt. Tvöfalt. Brána. Brána. Þreyttur. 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 Fullorðinn. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Líka. Líka. Líka.
Líka. Þó. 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 Endurskoðun. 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 Nauðsynlegt. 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 Kurtis. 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 Einmana. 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 Málfræði. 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 Þreyttur. Þreyttur. Fullorðinn. Fullorðinn. Nú þegar. Nú þegar. Líka. Líka. Þó. Þó. Endurskoðun. Endurskoðun. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kurteis. Kurteis. Einmana. Einmana. Málfræði. Málfræði. Endanleg. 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 Mikilvægt. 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 Röð. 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 Hæpni. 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 Rulla. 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 Kasta. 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 Birtast. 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 Verski. Verski.
Verski. Verski. Tól. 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 Spjall. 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 Endanleg. Endanleg. Mikilvægt. Mikilvægt. Röð. Röð. Hæpni. Hæpni. Rúlla. Rúlla. Kasta. Kasta. Birtast. Birtast. Verski. Verski. Tól. Tól. Spjall. Spjall. Meðan. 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 Brenna. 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 Örlítið. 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 Hvítkál. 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 Sandur. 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 Aftur. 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 Þjást. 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 Tapa. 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 Hugrekki. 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 Now. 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 Meðan. Meðan. Brenna. Brenna. Örlítið.
Örlítið. Hvítkál. Hvítkál. Sandur. Sandur. Aftur. Aftur. Þjást. Þjást. Tapa. Tapa. Hugrekki. Hugrekki. Ná. Ná. Eiður. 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 Feimin. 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 Skoða. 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 Mannfjöldi. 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 Bakgrunnur. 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 Eyja. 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 Blása. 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 Skjóta. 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 Auður. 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 Vefja. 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 Eiður. Eiður. Feimin. Feimin. Skoða. Skoða. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Eyja. Eyja. Blása. Blása. Skjóta. Skjóta. Auður. Auður. Vefja. Vefja.
Skortur. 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 Eitur. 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 Verð. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Útbreitt. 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 Heimskur. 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 Ríkur. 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 Járnbrautum. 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 Dælt. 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 Á. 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 Skortur. Skortur. Eitur. Eitur. Verð. Verð. Sækja um. Sækja um. Útbreitt. Útbreitt. Heimskur. Heimskur. Ríkur. Ríkur. Járnbrautum. Járnbrautum. Dælt. Dælt. Á. Á. Rafmaks. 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 Kvarta. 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 Eðlilegt. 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 Sjón. Sjón. Sjón.
Sjón. Eiturlif. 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 Sérstaklega. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Flæði. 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 Bogi. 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 Landamærin. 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 Rafmaks. Rafmaks. Kvarta. Kvarta. Eðlilegt. Eðlilegt. Sjón. Sjón. Eiturlif. Eiturlif. Sérstaklega. Sérstaklega. Brjóta saman. Brjóta saman. Flæði. Flæði. Bogi. Bogi. Landamærin. Landamærin. Sigla. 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 Minstur. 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 Höndla. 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 Heil. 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 Uppbygging. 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 Batna. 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 Jarðvegur. Jarðvegur.
Jarðvegur. Jarðvegur. Giská. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sigla. Sigla. Minnstur. Minnstur. Höndla. Höndla. Heil. Heil. Höll. Höll. Uppbygging. Uppbygging. Batna. Batna. Jarðvegur. Jarðvegur. Giská. Giská. Í gegnum. Í gegnum. Dómari. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Byrðast. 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 Tækifæri. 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 Mið. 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 Æsku. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Rómantísk. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Berg. Berg. Dómari. Dómari. Skiptast á.
Giftast á. Byrðast. Byrðast. Tækifæri. Tækifæri. Mið. Mið. Æsku. Æsku. Á bak við. Á bak við. Rómantísk. Rómantísk. Annað hvort. Annað hvort. Eðli. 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 Inntak. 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 Vitlaus. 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 Ford. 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 Hrættur. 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 Útskýra. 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 Bending. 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 Satt. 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 Stela. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Eðli. Eðli. Inntak. Inntak. Vitlaus. Vitlaus. Ford. Ford. Hrættur. Hrættur. Útskýra. Útskýra. Bending. Bending. Satt. Satt. Stela. Stela. Halda áfram. Halda áfram.
Sýnisort. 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 Met. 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 Áhuga. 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 Náungi. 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 Öðlast. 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 Æfa. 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 Reglulega. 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 Blindur. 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 Heyrnarlaus. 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 Himinn. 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 Sýnisort. Sýnisort. Met. Met. Áhuga. Áhuga. Náungi. Náungi. Öðlast. Öðlast. Æfa. Æfa. Reglulega. Reglulega. Blindur. Blindur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Himinn. Himinn. Þægilegt. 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 Menta. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Starf. Starf. Starf.
Starf. Ríkisborgari. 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 Vináttu. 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 Yfirborð. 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 Upphátt. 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 Samningur. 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 Rangt. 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 Þægilegt. Þægilegt. Menta. Menta. Annars staðar. Annars staðar. Starf. Starf. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Vináttu. Vináttu. Yfirborð. Yfirborð. Upphátt. Upphátt. Samningur. Samningur. Rangt. Rangt. Átak. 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 Tefja. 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 Eik. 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 Sterkan. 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 Kanski. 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 Ferð. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Listi. Listi.
Listi. Listi. Framtíð. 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 Íbúð. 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 Átak. Átak. Tefja. Tefja. Sterkan. Sterkan. Kanski. Kanski. Ferð. Ferð. Á milli. Á milli. Listi. Listi. Framtíð. Framtíð. Íbúð. Íbúð. Mögulegt. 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 Rétt. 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 Vaxa. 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 Laus. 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 Úlingur. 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 Þvottahús. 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 Því. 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 Gestgjafi. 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 Fyrirtæki. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Mögulegt. Mögulegt. Rétt. Rétt. Vaxa.
Vaxa. Laus. Laus. Úlingur. Úlingur. Þvottahús. Þvottahús. Tví. Tví. Gestgjafi. Gestgjafi. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Blessun. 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 Minka. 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 Huga. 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 Stöng. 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 Verslun. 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 Sársauki. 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 Framundan. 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 Fjórðungur. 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 Beint. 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 Hætta við. Hætta við. Blessun. Blessun. Minka. Minka. Huga. Huga. Stöng. Stöng. Verslun. Verslun. Sársauki. Sársauki. Framundan. Framundan. Fjórðungur. Fjórðungur. Beint. Beint.
Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Rautt. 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 Skjal. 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 Þótt. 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 Kross. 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 Öld. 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 Hátt. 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 Ættingi. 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 Hluti. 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 Óvinur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Rautt. Rautt. Skjal. Skjal. Þótt. Þótt. Kross. Kross. Öld. Öld. Hátt. Hátt. Ættingi. Ættingi. Hluti. Hluti. Óvinur. Óvinur. Kostur. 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 Tilkynna. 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 Virðingu. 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 Útsýni. Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Herferð. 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 Náttúran. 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 Kæru. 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 Sturtu. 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 Bráð. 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 Menning. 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 Kostur. Kostur. Tilkynna. Tilkynna. Virðingu. Virðingu. Útsýni. Útsýni. Herferð. Herferð. Náttúran. Náttúran. Kæru. Kæru. Sturtu. Sturtu. Bráð. Bráð. Menning. Menning. Einmitt. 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 Lif. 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 Haf. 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 Engin. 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 Hlýða. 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 Hætta. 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 Samtals. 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 Taka þátt. Taka þátt.
Taka þátt. Taka þátt. Aldrei. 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 Varla. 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 Einmitt. Einmitt. Lif. Lif. Haf. Haf. Engin. Engin. Hlýða. Hlýða. Hætta. Hætta. Samtals. Samtals. Taka þátt. Taka þátt. Aldrei. Aldrei. Varla. Varla. Búast. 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 Ósigur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Umræðu. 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 Vakandi. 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 Hreiður. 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 Þyngt. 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 Þráður. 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 Hlutfall. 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 Villa. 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 Búast. Búast. Ósigur. Ósigur. Íttu á.
Íttu á. Umræðu. Umræðu. Vakandi. Vakandi. Hreiður. Hreiður. Þyngt. Þyngt. Þráður. Þráður. Hlutfall. Hlutfall. Villa. Villa. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Svara. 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 Sjúkdómar. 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 Falleg. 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 Blaði. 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 Þögn. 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 Þjófur. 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 Fær. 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 Loki. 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 Hæl. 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 Slaka á. Slaka á. Svara. Svara. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Falleg. Falleg. Blaði. Blaði. Þögn. Þögn. Þjófur. Þjófur. Fær. Fær. Loki. Loki. Hæl. Hæl.
Markfalda. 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 Vinna. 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 Fjall. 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 Kveiti. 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 Hermaður. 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 Höfuðborg. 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 Festa. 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 Yngri. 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 Mysteri. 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 Perin. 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 Markfalda. Markfalda. Vinna. Vinna. Fjall. Fjall. Kveiti. Kveiti. Hermaður. Hermaður. Höfuðborg. Höfuðborg. Festa. Festa. Yngri. Yngri. Musteri. Musteri. Perin. Perin. Ljóð. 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 Ræða. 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 Kvikmynd. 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 Blokk. Blokk. Blokk.
Blokk. Starfa. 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 Efni. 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 Vonsvikin. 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 Heppnast. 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 Jarða. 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 Hrár. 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 Ljóð. Ljóð. Ræða. Ræða. Kvikmynd. Kvikmynd. Blokk. Blokk. Starfa. Starfa. Efni. Efni. Vonsvikin. Vonsvikin. Heppnast. Heppnast. Jarða. Jarða. Hrár. Hrár. Staðreynd. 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 Jörð. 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 Kenna. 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 Hápunktur. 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 Smiður. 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 Vista. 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 Svipað. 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 Staður. Staður.
Staður. Staður. Verkefni. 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 Beya. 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 Staðreynd. Staðreynd. Jörð. Jörð. Kenna. Kenna. Hápunktur. Hápunktur. Smiður. Smiður. Vista. Vista. Svipað. Svipað. Staður. Staður. Verkefni. Verkefni. Beya. Beya.